masuk hita, na di jabon hita, diboto ni angka nasida. Makot. Agam. Kita mama di sumur kulap dulu ini. Wah. Di hamuna raja ni hulahula nami Lumban Gaol. Adong na masuk-masuk. Partingkian on, masalah tanya. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma, di hita ma hata na tubu, pinompar ni ompunta si Raja Lumban Gaol boru i. Ale-ale nang di raja ni dongan sahuta nami. Nunga diparade raja ni pamoruonta inganan di hita di sabola siamun laho masuk tu gedung on. Alani asa hundul ma hita, taboan be ma hundulanta. Molo adong dope na di luar, asa langsung ma masuk. Di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta si Raja Lumban Gaol boru, bere, ale-ale nang di raja ni dongan sahuta nami. Atik boha dope adong na di luar ni gedung on, asa masuk ma hita, taboan be ma hundulanta. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi partingkian on tulang, hupake hami ma jo na manjalo horong ni hulahula nami. Jadi songon i ma di hita hasuhuton. Amanami manjalo hulahula, tulang ma hita, asa marade ma hita. Di hamu boru nami. Boha, marade tulangta do hulahulanta. Jadi di hamuna. Jadi di hamuna hulahula nami.